Shalom. Burine Tuhata, Parado AKBP Kebayoran Baru, Pasahat Tabe, Tuhamu Sude, Namandote Parminggota di Manogoton. Suak Songoni, Diaka Ruas, Namandote Parminggotaon, Sian Inganan Mube, melalui live streaming, Horas Madia Musude. Andorang to tapoka Parminggota Manogoton, Martiang yang naho maita. Amin. Tapukama Parminggota Marede maita tapuji muatuata sian buku ede nomor sada ayat sada rode ayat tolu.
Marhite-hite goarni debata ama, doot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doot goarni todi parbadia, na temu palangit doot tanoon. Amen. Edehon hamuma di Jahoba edenai baru, ay nunga di pambayan ibana aka halongangan. Nunga di poboton Jahoba hatuaon na, nunga di papatar ibana hati goran na diadopan ni aka si pelebegu. Nunga ditupahi tangan siamunna na badiai ibana. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauleate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa doot hamatean marhite-hite hamamatemi. Ala disedangki ho tanoman nami, asama pakirimon namangulu hami, ala ni haheonmi. Dak pola bema biar hami midah hamatean, ai hodo ulu nami, ruasmu dohami. Dipaucat hodo hami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhangoluan. Atong pargogoi mahami mamuji dot mengoloi ho hari-hari, pangsangapan ho di bagasan hapor siawan na mangolu, pai masahat hami tu lambungmu. Amen. Hudul mahamu. Marede mayata. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian patik patuluhon doot lapatanna. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna, ai hona uhumna dosogot akan namarsineang di goarna. Dia do lapatan ni ondo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang rujar-rujaran naroa, manang manggaci, marhite goarni debata. Ai dinatar sosak dot tangiang, dot puji-pujian do si dohonon goarni debata. Ima sahatna, atong rap manggidogogo mahita tu debata, lau mangulon patikna. Ale Tuhan debata, saya pargogoy mahami, mangulon mabar tu patikni. Amin. Marede ita. Oh
Ale Tuhan debata pargogon na suatu dosan jala ama para siroha dang lomoroham midahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangolu ibana ido dipangido roham alani i umbain hupangido hami sai sudati matorutorum asa unang mangonai betu hami sai sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasasnya dosa. Parasi roha jala perdengan basa do Jahoba, labat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibahen tuhita hobar tu aka dosata, jala dang dibaloson tuhita hobar tu aka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Budul mam, maredeta. Hatani debata turpuk epistel di miguta sadarion imana tarsurat di buku 2 Tesalonik tolu memuka si ayat sada rodi ayat 12 tajaha mamarsikat soring. Akup nii tang yakon hamu mahami ale akadongan asa marlojong hatani Tuhani jalamar sangap songon nadihamu. Anggiat maluahami siapa najengkel jalan jahati. Aida salutna olo posea. Alai haposan do Tuhani, patogona do rohamu, jalaramotanna do hamu, maralohon najahati. Napos rohana midaha bagasan Tuhani, saya patu pawamuna dona patu kami Tuhan, nang muai nang tujoloan. Sai ditugu-tugu Tuhani marohamuna, tuholong ni rohani debata, dohot tuha bengeton ni Kristusi. Alai sahon doani Tuhata Yesus Kristus, hupaingot kami mahamu, ale akka dongan, sumurut mahamu siaga dongan, naso maradat diparangi, naso manginuton poda najina siasana. Ai diboto hamudo, manang songon dia patut tirion muna hami. Ai dada songon naso maradat hami di tonga-tonga muna. Ai dada somon tamwe sorang kami di mana isehamu loja dohami tahe jalan lalutan laulau murni
dohot arian, unang sorat hamu bae. Dada naso marsahala haminian, alai neng pajojong nami ma diri nami tiruon di hamu, asa diuton hamu hami. Ainang andorang di tomatong amuna hami, nunga hurodihon hami tuhamu, nasora mangula, unang maibana mangan. Aitar bege de tu hami, adong do deba sian hamuna naso maradat parangena, akka naso marulaulaon, naso siulaon do tahe di jama. Tu akka sisoni, upatikon jala hurodihon hami mangason Tuhan Yesus Kristus. Bulus manasida mulaon, asa naniomona be di hamu. Ido sahatna, martua dona tumbangion hatani debata, jalan no peopsa. Amin. Maredeka. Taha tidakon maha porseotai, songon nahina tidakon nidongat tasa porseaon disandok portibion, rap mahitamadok, au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogona suatu dosan, natumo palangit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehoba nasasadai, iman itu boni si Maria, naga begabian satod di parbadia, andorang sua bubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni silatus na mata tarpajal do di mana di pinor silang na tuat tuban wa toru dong ditanom na mangulak mengulu dari patuluhon na manaik tu surgo lauhudul di siamun ni debata Jehoba amanai pargowo na suatu dosani di si maibana pai mau mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doot na mate au porsia di todi parbadia jaladong sada huria nabadia, huri hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dia sasane dosa, dohot dia tai nama dok, mulak maulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dia ngolon nasora sudah. Amin. Kudul mamu. Tabagima kur seksi lansia.
Tapi kema tikting di huriata. Titing di Huriata, Minggu tanggal 3 Mei 2026. Naparjolo, guarni Minggu sedarion, ima Minggu kantate, edehon hamuma di Jehovah edene baru, dohot topik, maredde tu Jehovah. Napaduahon, dak danak nasorang. Di hari Minggu tanggal 26 April 2026, di bahasa-bahasa Otohata do sahalak danak boru, tu keluarga ni amang keluarga Geraldo Benjamin Manik, inang Naudita Yulia Olivia Boru Sihite. Alamat The Latinos, Cluster De Rio Blok B1 nomor 15 BSD Tangerang Selatan masuk sektor Satahi. Saya di pasu-pasu Hatta Madenaki Rap Dohot Natorasna. Na patuluhon Pat Didion Nabadia Sadarion Minggu tanggal 3 Mei 2026 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia di Parmingguon Bahasa Indonesia pukul 10.30 tu anak kota Ima Agnes Lucia Boru Silalahi Boru ni amang Alwin Silalahi Inang Stepani Boru Sitohang sektor Sion Napapaton Pangebation ni Huria Sadarion, Minggu tanggal 3 Mei 2026 di Parmingguon Bahasa Indonesia pukul 10.30 Rodo paduan suara campuran Jatinegara Yubilo Sonitus HKBP Jatinegara mengebati Huriata. Nampak limahon ibadah Paskah Raya HKBP. Hari Kamis satu hari Jumat tanggal 7 tanggal 2 Mei 2026 di Patupado perayaan Paskaraya HKBP tahun 2026 maringanan di Tarutung. Napaonopon pelatihan pendampingan difabel. Sesuai dohot tu haputusan Sinode Distrik 8 DKI Jakarta tanggal 18 November 2025 taringot tu program kerja tahun 2026, ima program bidang diakonia, pelayanan tu disabilitas, mardomu tusi di Patupado pelatihan dasar pendampingan dohot penanganan orang dengan disabilitas, tu guru sekolah minggu, dohot aktivis gereja. Nah di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Mei 2026, dohot hari Sabtu tanggal 30 Mei 2026 maringanan di Yayasan Pendidikan Dwi Tuna Rawinala Jalan Inerbang Raya nomor 30 Keramat Jati Jakarta Timur. Napapituhon turnamen Piala Prizes 2026. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta mengundang seksi Naposobulung Huria se HKBP Distrik 8 DKI Jakarta asa madohoti turnamen Piala Prizes 2026 na di Patupa di hari Sabtu 10 Mei 2026 pukul 10.30 sahat tunasidung maringanan di Cilandak Sport Center. Namar walu selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagaso tu sude ruas ni Huria na tubu manang marbagas di tanggal 3 sahatu tanggal 10 Mei sai tuhatta mamasu-masu. Molotu ngadong ruas ni Huriata na sotar surat dope guarna di tikting
na ulang tahuni di pawama tu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Na parpudi akatiting na sojinahawon hokbar tu titing cetak sedarion dengan mata jaha songonima sahat ni titing dihurat tadi bagasan minggu sedarion ta ingot bema manangakoni tujoloni tuhata. Tabegema kor gabungan mini choir si perempuan.
Marende Mayita. Dameni devatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madi kita saluhutna. Serala gumugu ibaribo. Ala ka dongan lansia ibaribon. Dungi marede naking lansia dang ito papamu. Buat atobak jalan sih. Belum menghitunau herat maburu dan nilan sih naknya teh. Wahai orang, alai memang konak kuat taro luar biasa do teknik imarede kor gabungan mini choir mini dok kami belgedu, teh. Semua maralo do. Memang teknik marede nasida totu saling luar biasa. Jalan minggu tersadarion minggu kantate marende. Jadi memang lansia dak perlu berteknik marende haporsiau ni nama teh. Anggo mini choir nak kining memang tersona meresakbo. Jadi ujungnya sepontan termartobab sudah deh. Apa itu lansia dan itu papiamu nak kining. Apa halahibe jago do marende kan. Naik tak coba maju tabereng. Baru tu edeon di nguluni haporsiau. Apakah hubungan iman dengan nyanyian? Ima namar hite-hite jamitata di bagasan sadarion 2 Musa bidu 15 mamukas yana cada sa rudi ayat 14. Sokonon ma ujaha madihita. Dungi de deho si Musa doho tala Israel me edeon di Jahuba akka diok nasida ma songono maredde maahu tu Jahoba ai marmulia situ tu ibana hoda dohot parsihudulanna dihusopon tu bagasan laut Jahoba do hatogaku dohot puji-pujiokku jala menjadi hatuokku ibana do dewataku pasang apokku ma ibana dewata ni damang do ibana pati bulokku ma ibana Jahoba do ulu balang bolon Jahoba do guarna akka hureta ni raja Parau rodi paranganna diusopod do tu bagasan laut persihudul akka napinilina di
dilonok do tu bagasan laut Arum akalung do makukupi nasida lonong do akka nasida tutoru songon batu tangat siamumi ali Jahoba marmulia di bagasan hagugun tangan siamumu ali Jahoba mangaropuhi musuhi jala marhite-hite hinatibul ni hasangapomu di siapoko akka nama ngaloho ditaluhoko perpiar-piar ni rimasmu madudahon nasida songon dorame marhite-hite perlongos ni igungmu marlitong-litong akahi marsi jongjong aka galubang songon dorpi mangalibul aka ai lung di tonga-tonga ni laut duni na musima leleku takupakku manasida bagiokku ma taban sobuma rohaku mida nasida upatakku ma puraku siaponon ni tangakku ma nasida dio buson hosam gabe di kupi lauti nasida akalorong manasida songon sibora tu bagasan aek akka na tongam ise masongko ali Jahoba di tonga-tonga ni akka di bata ise masongko marmulia di bagasan habadiau nasokal marpuji-pujian nama bain hatu halongangan dungi di patol tolhota ngammu siamun di bodut tanoi nasida di togioko marhiti-hiti asim bangso na pinaluami na pinalumon di patolhas ho nasida marhite-hite hatu gaonmu tu bagasan inganan ni habadiamu dibigia kabangso baritai gabia kadodok nasida manibas ma halak Palestim di masa hakna adong dosa ada na luar biasa di halak Batak herasudiru halak Batak malo maredde holani itu tu adong na malo maredde molo di Garija molo ijabu dang boy sahat tuaha tu festival tak satu arwara Indonesia Idol lo alai guborang kita malo marede dia marede kamar mandi alai herasudir kita parede dangang naso parede alai waing molo ta coba merenungkun adong go sada na mulai mergeser siak kita dang ulo longang bihita noaing tang ulo kagum ngamar dos sudi dia guna julu alak Batak longang go iberek tau tu bai longang nasida iberek kaulion ni alami longang nasida angko naing dang longang be ahna be pikiri si didu dela kepek siano tolanina nama hawo pera hebe ngona itabe madu taha dukau anguna julu longang go je boleh ngotamu liberty manik longang go mamereng akahaulioni songoni si Cornel si majutak longang go mamerek sudi namasai ulinei hape natinopani tuani nuaing ngulai orientasi pikirat tu dia bulubui na studio gabiaha mau gabihe ping mo studio hapi na juru raong ibering haulioni macai uli ujunga yedeho maha o tau tuba tau na domuli por macai uli do ibering jadi akka haulioni gay maul tabereng nuaing ala orientasi tu dia nga holat tu ekonomi jadi maul ma jadi ong nuaing rupani dok walau anak kota maro marede maro mengalukis baru tadok
Saya maret deh orang lapatan ni beino ngon. Do, na perlu. Mulai mah tergeser orientasi kita. Jadi memang hati-hati dulu kita. Nah alani memang gabe adong masa ada di kita naik pola pikir baru. Alana yang merjubileu mah kita tanggal 24, tanggal 10 lalu sa setengah 24 tarayahon. Totu sehali lo nganggo kita mengadau mamerek perdalan ni HKBP ke baru mengadau. Lo nganggo kita mengadau. Tang lo ngang beti. Nama tayo itong. Ay waro. Sa dia rudana tu pesta jubileu mo. Jadi orientasi nga tu ya ben. Ingot tamu na julo mula-mula gari jauh kolap pitu halak go. Marpung di salah satu ruang kelas SR di Jalan Citayam Blok Q. Aku binabang dulu si pitu halahon. Buat tamu na kagwarra. Jadi pakai tuhani halahon na pitu marpungu di sada ruangan kelas SR SD Nueng di Jalan Citayam Blok Q. Ima keluarga M Sirigar, Luban Tubing, Pos-Pos, keluarga C Siagian, keluarga Sitopul, K Sitopul, Batubara, pituma keluarga onna julu, si Manukali. Halahom ma perjulu marpung di tahun 1950 sada. Alidang liling holan taba waktu tahun 50 onom ngatur sadia ngono 10 keluarga. Tahun 50 sia nga 150 keluarga. Tahun 1925 nga 527 keluarga nuaing nga sadia. Tak potong na piga be keluarga nuaing. Longang bahita mamereng pajoni tuani tu huriai gabe lam gudang manang gabe lam morudo ate. Jadi longang bahita artinya apakah kita melihat Tuhan itu bekerja di HKBP Kebayoran Baru manang dak tabereng be Tuhani. Alani tortabereng ma pengalaman ni si Musaon ibereng go Tuhani karijo. Dibereng go di garejo pe Tuhani karijo do. Alani tanggal 10 lalu Mei 1950 sada iresmi ma HKBPH Kebayoran Baru itatap magabi huria. Na perjulu sali guru huria ima situa martuani markata situa martuani on Siregar. Aku be marni ngot sejarah be. Jadi tertawereng ma belgani ulaun ni tuhatai. Desimu sampai dikina maredei bana na ibereng go habel gaun ni Tuhani ahama habel gaun na perjolo ngai bereng ibana sosoni jolo aha lau tu karuar na sida sian taron Mesir ibereng mo setu pudi ahama sai pudi ngaro tatarani halak Mesir tu jolo dangar kaluaon tu pudi dangar kaluaon tu dia nama haluau. Holani sena nabui peluaho. Holat Tuhani. Itu benar tabigi naking yedenai Yusopod do tulauti akahureta dohot prajurit ni halak Misiri. Dungi ipatol-tol si Musa ma debataro idokon alai pakai tangan ni si Musa. Torbuama lauti. Dungi tari parmana sida. Jadi bolo tengok sejarah ni huriat tau 75 tahun. Ipatol-tol di mata matangan na. Mamasu-masu HKBP Kebayoran Baruon dungi tari parmahita boy sampai 75 tahun. Jadi guranggo gelobak tahurupi. Adonggo alugu lubis. Alai patol-tol di mata tangan na. Bodo bardala kuriat tahun gabe tari parma tu 75 tahun. Ima naik kalah conota tanggal 24. Maret de mahita. Dia lani dia deni si Musaon patuduhon longang ibana mamereng habel gauni se. Habel gauni de bata. Buah longang goro hatta manang nadao. Jadi ingulut tong ngamulai mau longang.
Alanya ala sudi ngawalan racio tak pakai be pakilala. Ede sasitonga ima ekspresi perasaan. Perasaan itu akan membuat kita menjadi mengenal apa yang diperbuat Tuhan. Ahdo ibai Tuhan. Tadamudo si nortir si manukalit. Saya dibagi garyon. Tak pola terkenal Indonesia. Lalu Amerika terkenal lo nalanya. Amerika yargai do pencipta lagu. Anggo di kita ka pencipta lagu dak pola wa. Berpugus-pugus tu nala soronga. Tangau pola hepengnya. Jadi memang kita dan kepala targai sini. Alai mudah-mudah ke baru-baruan menghargai akas sini. Dibulu malu marede, warung malu marede sana nate. Si Joy tu ingate. Alai si Judika sakutanam tidak musuh Judika tak saksanoni. Alai neng dohonok ko si targai mewah parede. Ala memang parede mabainaha. Semangat, membaik dorongan. Lau manada habal gauni di Batak. Alan itu ngacetak kasdo di bait si Musa saya paretta di tonga-tonga ni huriane itu tonga-tonga ni bangsa Yahudi. Ahai do konibana. Maredde ma ahu tu Jahowa ai marmulia si tutu ibana. Di tor ibereng ibana do loang ibana mamerek habal gauni di Batak. Alani hamu nak kadong capor siau di na menjelang merayakan jubileu pita ikolonga gohi tama mereng habal gaun ni di Batak. Memang dang mungkin song akka tantangan di nguluta. Bui me alani sahid. Bui me alani faktor ekonomi. Ulu be musi alani maul masih tusan. Jadi faktor keluarga, faktor ekonomi, faktor kesehatan. Tesongon lau tidak nangi. Aung lau izuluta. Ibu dit tapi ngaro tentara ni halak Misri. Kakudang masa silam itu kan kadang-kadang membuat kita menjadi khawatir. Amang waduh. Najulu songonon gawe negatif mata bereng. Lain orto atain waeng hadir di tengah-tengah ta. Dengi patol-tol maha tukuk naik masa silam itu harus kita syukuri, masa depan itu harus kita harapkan generasi muda kita akan lebih bagus. Harapata generasi muda ikung gabi gudang ma siak ke baron akanak nawa akanak nafistar do aka namalu. Jadi harapan itu menjadi jelas. Hari ini masih udah honotar ini. Now is present. Boleh dok ya Inggris present hadiah. Alani edeni lensia boleh kote. Pakai mah ngulukon. Berhuang pakai ngulu. Tangi tahu edeni lensia. Bah. Ede mars ni lensia. Parar mau Tuhan pakai mah ulko. Jadi kau dipakai dong gulu. Jadi nak pe tak pola liling bihami porti bihot. Alai kau pakai doa guluon merua mamuji Tuhan ini. Jadi tong edeni lansia. Anggo edeni akan apa so ada teh. Dang di gulu ko betul. Nak kini tabor edde munai. Edde munai kini. Mereka mengenal Tuhan itu dengan suatu husabbahu Tuhan. Jadi mereka masih banyak harapan. Alani tangiho nak kasita-sita ko Tuhan. Gudang gobe pangidua lao. Marnini marnono harbe banaing. Bui nian gajang umur. Sadia umur pangidua mo. Ala tangiho nong endah nakking. Jadi berarti ak pangidua tu ise. Tu Tuhan ni. Jadi ta pangidua masa gajang ma ka umur bui ma musi berengota jubileum 100 tahun. Saat dobe hamu tu si. Anggo ami do lansia ngamarit de hami banua gijak salion. Mamuji Tuhan ini. Ido nata bereng isi musau, betul-betul lo ibereng dia mengenang kekuatan Tuhan itu dalam arti juga bagaimana dia melihat kekuatan itu yang luar biasa
bisa mengalahkan semua persoalan-persoalan. Jadi ko postor hatta manangah pe persoalan di nguluta ubal gadoha gogonise di bata kita akan mampu. Penyakit pun bisa dilawan, ekonomi pun bisa dilawan. Perbeda pe boy hahua, ya gawi mardinggan dari itu. Jubileum itu artinya akka utak pe lunas semua. Dan kita boleh jubileum akan atar hurung ipalua. Begitu teologi orang Yahudi. Jubileum itu membebaskan. Jadi ekonomi padenggan alana bolong atar sidor haumana boy mulak. Tak pola itu. Utak pe gawa tang haratis. Apalagi sugoni roha. Tangarong behosong, dia belum berjubileu pita satu ngomong pina marhosong mate. Iko buana mah, plong. Akhirnya jubileu membebaskan. Jadi boleh songon endeni mini choir nak kini bebaskan dong. Nah, jadi artinya kita melihat sesuatu masa depan yang lebih bagus. Itu benar kasih dok koci Musa esok kagugun di bata na luar biasa. Alai hagugun di batai dak kolap paluahon. Ahumse napatuluhun. Kita memuji Tuhan karena begitu besar kuasanya melepaskan, tetapi juga dia menuntun kita untuk berjalan. Jadi harapatai idok dia tapulu tulu dito gihoko marhite-hite asi-asimi bangsoi na pinalomi di patol hasho. Jadi kita sekarang diiringi oleh Tuhan menyeberang dari 75 tahun menuju 100 tahun. Dan ipasobu kita HKBP kebaru-baru. Tonggo hawa idongani. Dia menuntun kita, dia mengarahkan kita dalam perjalanan, dan itulah arti jubileum itu. Nanti kita akan melihat Tuhan tidak meninggalkan kita, tetapi menuntun kita dalam perjalanan. Alana kurang rupe tantangan dia lebih bangsa Israel. Dung maluan nasida sial lauti taripar torgudang rupe aha. Na sorong maaek, na sorong masih panganon arpe di mana ini Roma musuh. Jadi terus tu penasi dia gurak si persoalan alai idok koci Musa ditogihon dituntun Tuhan kita dalam perjalanan. Maka kita pun setelah menyelesaikan jubileum 75 tahun kita percaya gereja kita juga dituntun menuju 100 tahun. Jadi kau semangat doi tadi. Duk saya jubileum nektor gawe buah terlemas ikut tababaro tabah semangat. Nah kei kusukun ngasai jauh nifadite ini ku hampir robe. Yang gua mandok hatok bo selesai sebelum tanggal 10 lalu ikon hahua men. Selesai. Kai situ kangi 24 job peta wasal ba. Sama top saya dan maksud itu masa tantangan masih hari terus berjalan untuk hari-hari akan datang. Isema songoko ali Jahuwa di tonga-tonga niaka di bata. Dia melihat kebesaran Tuhan itu. Isema songko marmulia di bagasan habadiaun, nasokal marpuju-pujian nama bain halongakan. Telongang go behita marang dakai belongang be. Longang go hita memang ta coba jo tatukar paradigma tai nak sesudah orientasi itu dia. Tudana, ale orientasi itu dia habal gaun ni di bata. Mulu tabereng go habal gaun di bata tortaira nak kini pitu halak go merpung bulanai di gedung ahor terakhir king SR Jalan Citayam Blok Q Kebayoran Baru pitu halak go pitu keluarga nuaing tang menotobe alani mulu ipabak kipyak kasih tua naposo berarti gurak karapat tua lawan untuk meneruskan generasi yang akan datang. Kamu nak kadongan di HKBP Taman Mini nuaing nggak mulai ipersoalhon akka generasi muda. Ala gudang estulu di sini yang generasi muda, ke keluarga muda. Jauh ikebora baru nggak kira ibain ini kutai. Apa order pay mulai. Tahu tortai na estulu. Jadi orang makai baktian khusus tu keluarga na estulu. Setiap week ipare sama isa na estulu son marpungu zoinna.
Salah satu masalah hina ngau tumibo gaji ni bu inai sia namai. Dia ngerjago mai se. Kai nai. Itu persoalan hina. Dong wawancara singkat. Dia kai stulun ala ngau tumibo gaji ni se. Gaji ni kaina. Hati-hati ya kaina bulu tunggurak pepe munang gabi yang ngerjago sama tongi jauh te. Gabi marsoal ka keluarga. Ima ada problema. Nah dua problema sih kurang tang dapat jodoh. Dakola ni sampai ni kutai. Haira suderu hurian main. Ngagurang aka duli-duli anak baru dakola lo mau berhana marhua. Mastari. Dia lani bema khusus kebaktian muda-mudi. Dia akan mengalui rokap Roma inna. Jadi dakola siak tamamini naro do dosan gereja nasing. Anggia marhite-hite arwara. Perjumpaan ni arong aha. Aina su bergetar be jantungnya lahi. Nak pe bereng macai uli dang arong be getaran na be. Hape na jolo iba hola binereng na uli torbaro. Bergetar nuang dang getaran na be. Hati-hati akan aku so dang getaran be. Jadi ngamar dus-dus, jarang getaran. Jadi kalau didorong apa? Gereja juga harus ikut mendorong. Jadi gabido magari jangan merua. Mendorong akan aposon asama si tada. Nah itu juga adalah salah satu tanggung jawab gereja untuk generasi yang akan datang. Nah perpudi nuaing masalah kita ima tangbui be kolam marhata wata do kata Indonesia kita. Ngai ko marhataha kata Inggris. Jadi ngahwe kami kebaktian salisa minggu marhataha. Marhata Inggris, marhata duis. HP dung ibuka kebaktian bahasa Inggris akan tua-tua pe gudang guna walau bahasa Inggris. Ai kita ta jamakna narot kebaktian ni dakola kana poso. Jadi satu ngangka ente kau mangirahnya kana tua-tua gudang guna malu bahasa Inggris on. Alai se songon nadi dakke pola idok rupani satu idok napa jago-jago ni wae rupani. Jadi bakat-bakatnya itu akan dikeluarkan apabila diarahkan kesempatan. Jadi generasi muda tope kota buka do berpikir aha global. Unak seholan berpikir haba tahun. Penduk no berpikir aha. Baru pada mehon Amerika do Iran, Israel ikon utusan sak kebaru do kirim otak tu siate. Babiar rohamu, babiar roh. Alain yang dorot tasi kita akan membawa damai. Ala tabereng dung songonina masai bulo tajahan king dia capulopati dibi akka bangso baritai gabe akka dot dasida manibas akka halak Palestini dugi bigi hajagon ni halak Israeli habal gaun ni sedo ya sahon dewata di bulo taberan nong jadi huriat tau pegabe kesaksian do artinya kita bernyanyi itu menjadi kesaksian masyarakat sekitar do tutongan-tongan di Portion ikut mabuan hari kita mabuan pasu-pasu itu alana diberkati untuk menjadi berkat HKBP Kebarat Baru menjadi berkat jadi terbuka ma wawasata mamereng Portion ting globally but duit locally jadi tak botol nama saya Portion alai tengok ide kita Kebarat Baru kita pikir betul nang lain hotel tuiran, dokter lau jo tuiran, isom masuk kita. Tapi kita harus mengikuti ting global libat duit lokali. Hamunak kadang capor siaon, saya ede nama saya terkenal noeng di halak bata ima ede nagu malucang akalau. Kira sudiri kita boton, puasa macam tahu ede on di halak bata. Ala memang ire safinasi do guranggo galobang iberdaran nguluon alai dak talu kita benaha galobangi dan itulah artinya jubileum nantinya kita melihat banyak gelombang yang dijalani 75 tahun tetapi Tuhan menyertai kita. Nagu malucang kalau coba bisa kita nyanyikan dari kunci berapa itu? Nagu malucang kalau tabo toro hatana tahe
Nagumalut siya nga kalaut, rope nakkalisuksung lao makaropon soluki. Tayo deuma. Nagumalut siya nga kalaut, rope halisuksungi, lao makaropon soluki. Olo Tuhan parhatasaw, mandok hata na ikot sa saw doi, saw dang mabiyaraw disi mga lugaw soluki, dang be mabiyaraw disi mga lugaw soluki. Oleh Tuhan, tulong aki tunggodam pemusuki, nama ngaropon soluki, say daw doi, sian lambuki. Do jong do solu labuan nasona nasodong beda putra susani tudos tusi dalanaki Patanae lonong doa sohaluga dalung bagi diama marusaki ikon bukti yo toko na say mauli dalam kilon hasusah Jesus urus sakit di dalamnya surga. Martang yang maita ali di bata manami na di Banua Gijang di dongani hodo huriam HKBP keberan baruon di nanaeng madalani 75 tahun woto hamil tutu akka galubang di pardalanan ni ngulunami marasa sahalak soninang huriam alai di patola soro kami berdalani at kagalubang yali Tuhan Allah gugum hodo ali Tuhan Tuhan pergugu naso hatudusan jaladang holat di palua ho kami alai laos didongani hodo kami dituntun di patudo kodo tu kami dalan sidalan nami tuak karena yang rodope alani ali Tuhan dinaing marulu-pulup puriam longang mamerek sudia kapambayan mi. Gabe tanggal makasahit, tanggal makaarsak, tanggal mahosom doa kalate. Alay Roma las ni roha marulupuluk mamuziho. Ay habal gaw mido ali Tuhan na hualat sokan. Posroha nami ali Tuhan. Leonomu gugu tusude huriam. Ruas parhalado songoni panitia. Mangedeho puji-puji tu oleh Tuhan ala ni habal gaum. Tuaka dengan nami na di bagasa parsahiton ali Tuhan, saya jama ma sa malum parsahiton nasida.
Tu akan namarsak kali Tuhan leo malas ni roha. Tu akan namadate leo mapakirimon na mangulu. Asa las rohanami ali Tuhan dinanaing mamistahon jubileum ni huriamon. Asima roham dihami ali Tuhan sai homa namanangan nangani hami. Ape homa tangamu dabadiai mamasu-masu huriamon. Marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus na kumokopam. Amin. Ta parade madetta laos tapapunguma piliata. Nani ay naroong puji dewata, Kasih sadosami, malembut rohani. Pujilah dewata, nani ay naroong puji dewata. Olopon Tuhani, hati daun dengan dipasanai. Saya dohani, sarasi maluai. Olopon Tuhani, hati daun dengan pasanai. Agama Tuhani, sai padalam mata kembali kami. Lam jodoh arinai, sabuka rakiloni. Agama Tuhani, sai padalam mata kembali kami. Puji-ma di mata, nani ay nado puji di mata. Nung kasih sadosami, malembut rohani. Puji-ma di mata, nani ay nado puji di mata. Olopon Tuhani, hati daku dengan dipasanai. Saya dohani, rotasi maluai. Olopon Tuhani, hati daku dengan pasanai. Agama Tuhani, sai padalam mata kembali kami. Lam jodoh arinai, salmu baru kiloni. Agama
sanai. Tapasana marohatta martangiang pasato piliata tu debata martangiang mahita. Ali debata manamina di Banua Gijang, horo haruan ni salahutule leon nadenggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian nani leon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na utus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati buluhon harajom itong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti ito dim. Asalam utadahami godang ni sileleon mitu hami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sananile homi tomni mamataku osadot guguk rodi utartaku saat itu Alia manami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malawani roham di Banua Tungaon songon di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami itu giotu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Hai ho. Di pasu-pasu jadi ramoti Tuhan Dewata Maho. Disodakkan Tuhan Dewata Maho bohina tuho jalasi marohana midaho. Didopakkon Tuhan Dewata Maho bohina tuho jala di pasaurun madamena tu todim.